Қайырлы таң, анашым. Қалай демалдың? Сені қатты сағындым. Сенің жүзіңді көруге асықпын. Ол күн жақындаған сайын, уақыт тоқтап қалғандай көрінеді. Елестетші, мен сендермен қауышқанда, ағайын туысқанның бәрі қуанады. Екеумізге сыйлық әкеледі. Әкем менің құрметіме үлкен той жасайтын болар, а? Айтпақшы, сен қайда бара жатырсың? Неге сонша асығыссың? Неге үндемейсің? Қайда келдің, анашым? Мына жер сондай суық екен. Қайтайықшы. Қайтайықшы. Анашым, мына ақ халатты кісі кім? Не? Жоқ. Сонда сен мені алдыртып тастамақсың ба? Жоқ, жоқ. Не үшін? Мен саған қандай жамандық жасап қойдым? Жазығым не? Енді менің таңдайыма сіздің омырауыңыздан бір тамшы сүт тамбайтын болды ма? Мені алдырмашы. Өтінемін. Бір күн, бір сағат болса да жарық дүниені көруге мүмкіндік берші. Қараш, сені құшақтайтын қолдарымда, сенің алдыңнан жүгіретін аяқтарымда пайда болды. Я Алла Тағала, менің ата-анамды кешіре көр. Жалынамын, анама амандық берші. Жан ана, өзің мен өткен күндерім ең бақытты сәттерім болып қала бермек. Қорқамын, құтқаршы ана, оларға қой деп айтшы анашым. Қош бол, анашым, қош бол. Асығыстық жасама, айналайын.